يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج يا رسول الله سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ingkang kula hormati para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, para pinisepuh, Bapak Ibu jamaah rutin Tombo Ati yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Shalawat alhamdulillah kula panjenengan sami saged dipun paringi kesempatan oleh Allah saged empal datang majelis ilmu, majelis yang insyaallah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semua yang kita lakukan bernilai ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat kanthi salam kaunjuk dumateng Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bisa istiqomah, konsisten mengikuti sunnah-sunnah beliau, dan mudah-mudahan besok di hari akhirat kelak kita mendapatkan syafaatnya. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu para rawuh ingkang minulya, senaosa niki cuacanipun asrep, mugi-mugi hati tetap dingin juga mengikuti suasana yang di luar sejuk. Menika ingkang badhe dalem kaji waos inggih menika surat Al-An'am ayat 75 insyaallah sampai dengan ayat 80, masih berkaitan dengan Nabi Ibrahim alaihissalam yang sebelumnya pernah dalam kaji tapi di surat yang lain. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika, dan demikian itulah, nuri Ibrahim malakutas samawati wal ard. Nuri, kami perlihatkan Ibrahim malakutas samawati wal ard, kerajaan-kerajaan langit dan bumi. Waliyakuna, dan untuk menjadikan dia minal mukinin, termasuk orang-orang yang yakin. Falamma, dan ketika janna alaihil lailu, janna itu tenggelam malam atau tertutup, menutupi, gelap, malam itu gelap. Ro'a, Ibrahim melihat kaukaban, melihat bintang. Qala hadza rabbi, lalu dia berkata, ini Tuhanku. Falamma afala, ketika hilang, tenggelam. Qala la uhibbul afilin, Ibrahim berkata, saya tidak menyukai yang tenggelam. Falamma ra'al qamara, falamma ketika ra'a Ibrahim melihat al-qamara, bulan, bazighon, terbit atau muncul. Qala, dia berkata, hadza rabbi, ini Tuhanku. Falamma ketika afala, bulan itu tenggelam. Qala, berkatalah Ibrahim, la illam yahdini rabbi, andekan
Tuhanku tidak menunjukkan kepadaku, la aku nanna, niscaya aku menjadi minal qaumi, termasuk kaum ad-dhalin yang tersesat. Falamma ra'as syamsa, ketika Ibrahim melihat matahari bazighatan, terbit, qala, berkata Ibrahim, hada rabbi, ini Tuhanku, hada akbaru, ini lebih besar. Falamma, ketika afalat, matahari itu tenggelam, qala ya qaumi, berkata Ibrahim, wahai kaumku, inni bariun, sungguh aku bebas, mimma tusyrikun, dari yang kalian sekutukan. Inni wajjahtu, sungguh aku hadapkan wajahku, arahkan wajahku, wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan wa ma ana minal musyrikin. Di aku hadapkan wajahku kepada yang menciptakan langit dan bumi, yang lurus, cenderung lurus, wa ma ana minal musyrikin, dan tidaklah aku termasuk orang-orang yang musyrik. Jadi yang pertama niki Ibrahim niku sejatosipun kata Ibrahim niku mboten saking tembung bahasa Arab nggih. Tapi kata Ibrahim niku saking bahasa naminipun Suryaniyah atau Aramiyah. Bahasa Suryaniyah niku bahasa Syria kuno. Bahasa Syria kuno yang kalau saat niki jarang yang ada yang memakainya. Nah, bahasa Arab niku termasuk turunan dari bahasa Suryaniyah. Terus saat niki pun jarang, dulu dipakai oleh komunitas kecil dari Kristen Ortodok. Nah, Ibrahim itu artinya menurut Imam Qurtubi bahasa Suryaniyah itu abun rahimun, bapak yang penuh kasih sayang. Nah niku dilalang nggih, menurut beliau dalilnya kok pas. Karena Nabi Ibrahim niku dalam sebuah hadisnya Kanjeng Nabi Muhammad SAW niku nate ngendikan ketika di surga niku melihat anak-anak kecil banyak sekali dan bukan putra-putranipun Nabi Ibrahim, tapi anak orang-orang lain berada di Raudhah Ibrahim, berada di Taman Ibrahim. Nah niku anak-anak kecil itu adalah anak-anak yang meninggal dunia ketika mereka belum berusia balik. Dados lare-lare alit sing sampun kapundhut niku sakderengipun balik, mereka itu nanti diantaranya berada di tamannya Taman Nabi Ibrahim alaihissalam. Terus dan bermain di tamannya Nabi Ibrahim. Mila kok enten ingkang diuji kalih Allah, putrane kabundut di usia yang belum balik, maka mereka itu akan berada di tamannya Nabi Ibrahim. Mereka juga insya Allah bisa memberikan syafaat kepada kedua orang tuanya. Terus Bapak Ibu, kadang biasanya nggih tiang niku nek diuji kehilangan jiwa niku kalak sedih, mesti sedih. Apalagi kok anak kecil, apalagi kok anak kecil yang dinanti-nantikan misalipun ternyata diambil oleh Allah, ampun bersedih. Keranten fa insyaallah itu justru menjadi kebaikan untuk kedua orang tuanya sepanjang kedua orang tuanya niku saged bersabar. Terus inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jadi sampun malah justru sing abot niku nek nalikane diambil oleh Allah di usia yang mungkin sudah dewasa. Kados Emeril Khan, putranipun Pak Ridwan Kamil yang tenggelam niku kan sudah dewasa, sudah besar. Makanya Nabi Ibrahim itu termasuk nggih diuji oleh Allah ujian yang berat terkait dengan
putranipun. Dados dangu boten gadah momongan, giliran sampun pikantuk momongan, lajeng diuji, ditinggal, diperintahkan oleh Allah meninggalkan anak dan istrinya. Lajeng terakhir sing paling abot niku adalah diminta untuk menyembelih putranipun, yang kemudian karena kesabarannya diganti oleh kibas. Terus kemudian menjadi sunnah syariat Idul Adha. Terus sakmenika niki nek dulu memang kibas, memang yen sewu. Kalau ditanya hukumipun napa kurban dengan sapi niku pripun? Nggih mboten napa-napa. Cuma memang zaman dulu kurbannya Kanjeng Nabi nggih kurban kibas. Tapi itu menurut hukum fikih nggih oleh. Sing mboten oleh sakniki kurban sapi kok kena penyakit mulut kalih kuku. Nah niku mboten entuk. Nah niku kedah atos-atos niku enten penyakitipun nggih. Harus dalam kondisi yang sehat. Napa neh kukune kok coplok kabeh. Niku sakniki penyakit macem-macem. Mulane sakniki sing nganggo masker mboten mek wong, tapi nggih sapi. Sapine nganggo masker. Terus nah niki kenapa disebut sebagai sampai abun rahimun? Nabi Ibrahim niku memang lembut hatinipun terhadap anak-anak niku, subhanallah. Nabi Ibrahim niku napa nggih cara sayangnya niku ya namanya bapak sama anak niku nggih sayang ya, mesti umumnya bapak kali anak niku sayang. Tapi Nabi Ibrahim niku tidak hanya dengan putranya sendiri, tapi juga dengan anaknya orang-orang yang lain. Nah ini itu yang luar biasa. Makanya namanya disebut dengan Ibrahim. Nah teng mriki Nabi Ibrahim niku diperlihatkan malakutus samawati wal ard, malakutus samawati wal ard. Terus malakut niku kalau diartikan kerajaan, tapi alam niku enten sing alam malakut, enten alam mulk. Alam malakut niku alam yang tidak bisa kita lihat dengan fisik, visual mata niki mboten saged mirsani. Keranten niku alam gaib. Niku alam malakut naminipun. Nah dateng tafsir niki diantaranya diceritakan dados Nabi Ibrahim niku dibukakan furijat lahus samawatu, dibukakan langit niku buka, diperlihatkan hakikatnya di dalamnya. Fanadzara ila ma fihinna, lalu kemudian Nabi Ibrahim niku melihat apa yang ada di dalamnya. Hatta intaha basaruhu ilal ars, sampai kemudian ujung penglihatannya itu di singgasananya Allah. Nah ketika melihat itu demikian juga dibukakan furijat lahul arduna sab'a, mengisor bumi niki sampai tingkatan ke-7 dibukakan oleh Allah. Dados langit tingkat 7 sampai ars singgasananya Allah dibukakan, yang ke bawah ngantos dumugi paling ujung tingkat 7 ke bawah dibukakan juga oleh Allah. Nah rupa-rupanya Nabi Ibrahim itu ketika dibukakan niku melihat orang-orang yang berbuat maksiat. Lalu kemudian Nabi Ibrahim niku mencela mereka. Wong sing nglakoni maksiat niku dicela kali Nabi Ibrahim. Lalu kemudian Allah mengatakan kepada Nabi Ibrahim, inni arhamu bi ibadi minka. Aku lebih, kata Allah, aku lebih belas kasih terhadap hamba-hambamu dibandingkan dengan dirimu. La'allahum ayyatubu wa yuraji'u. Boleh jadi mereka itu nanti bertaubat
dan kemudian kembali kepada jalan yang benar. Dados wong jenenge wong delok wong maksiat ngaten niku, apalagi Nabi Ibrahim ya cara ngaten ki nggih rondok ning ati iki wong kok nglakoni maksiat. Nah, yang dilarang adalah mencelanya itu sampai kemudian keterlaluan. Nyun sewu ngaten iki penting saestu. Kalau ada orang berbuat kemaksiatan, lalu kemudian kita tidak bisa mencegahnya, tidak bisa menasehatinya, maka boten pareng dicacat. Tapi kita doakan, mudah-mudahan orang tersebut bertaubat dan kembali kepada jalan Allah. Tapi panjenengan mengingkari nek perbuatan itu buruk, hukumipun wajib. Wong maling, jenengan wis ngerti maling. Wah, aku iki yo ngesakno cah wong dhek gak duwe dhuwit. Lho ngaten. Ngaten niku salah. Pripun-pripun maling niku nggih kedah napa istilahnya diingkari bahwasanya perbuatan mencuri itu adalah perbuatan buruk. Tapi panjenengan kemudian dalam hati berdoa kepada Allah, mudah-mudahan perbuatan niku kemudian dibalikkan menjadi perbuatan yang baik, orangnya tobat kembali ke jalan Allah. Makanya ada istilah nahkumu bidzawahir wallahu yatawallas sarair. Nahkumu, kita menghukumi yang nampak. Karena Allah niku yang menguasai yang berada di dalam hati. Sarair, sariroh niku ati niki sing menguasai Gusti Allah. Kula panjenengan sami mboten ngertos, jenengan yang mboten pirsa. Karepe Gusti Allah niku seperti apa? Contohipun sinten? Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Umar niku nalika ning kafir, walah. Orang yang sangat menentang Rasulullah Muhammad SAW. Tapi ketika mendapatkan hidayah, maka Umar berada di garda terdepan yang membela Islam. Islam niku saged disebarkan dengan terang-terangan. Sing mau niki delik-delik, lalu kemudian menjadi terang-terangan, dan niku nggih keranten Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu. Nah, dados enten dadosaken kaapianipun. Maka tiang niku nek mirsani hal buruk elek wajib diingkari niku elek. Tapi nek panjenengan boten saged nyegah, panjenengan boten saged nasihati, maka kemudian boten angsal dipun cacat. Tapi didoakan mudah-mudahan kembali kepada jalan yang benar. Malahnya jarene Syekh Abu Thalib Al-Makki datang kitab Qutil Qulub fi Muhammadil Mahbub, wong ki sering kualik-walik. Kualik-walik pinten? Pripun? Nek delok wong elek kuwi dicacat kaya-kaya renek apike. Tapi nalikane ning awake, ditepakno ning awake didelok ki apik kabeh kaya-kaya renek cacate. Lah engko nek nglakoni elek niku awake dhewe nglakoni elek niku terus enten ma'adzir. Ma'adzir niku alasan-alasan. Tapi nek kagem tiyang sanes mboten enten alasan-alasan. Contonipun ngaten. Lah kowe kok nglakoni kaya kenapa? Lah aku kepeksa. Tapi nek teng tiyang sanes mboten. Nek tiyang sanes terus kemudian cara ngono wis kaya renek apike, ora enek alasane buat orang lain. Tapi kalau untuk dirinya sendiri itu wonten mawon alasanipun. Dados niku terus Syekh Abu Thalib Al-Makki, kowe nek kaya ngono kuwi jenenge dadi wong munafik. Dadi sing apik wong kuwi nek wong liya niku yang dikedepankan niku husnudzon, berbaik sangka, tapi ning awakmu dhewe niku sing dikedepankan suudzon, buruk sangka.
supados napa saged ngresiki awake. Makanya nek tengene Al-Qur'an fala tuzakku anfusakum. Jangan kamu mengklaim, mengaku-ngaku awakmu kuwi suci. Huwa a'lamu bimanit taqwa. Allah niku lebih tahu siapa yang paling bertakwa. Lah biasanya pun ngaten nyun sewu. Kelemahanipun tiyang sing soleh. Kula ulangi, kelemahanipun tiyang sing soleh. Nyun sewu nggih. Niku menganggap dirinya bersih, wong liya niku kotor. Niku beratos-atos. Misale ngaten. Allah paring nikmat kula panjenengan sami kok saged nglampahi poso Senin Kemis niku istiqomah. Ini nikmat Allah. Karena bisa melaksanakan puasa Senin Kemis istiqomah, dadang pas Senin delok koncone ora poso. Kuwi terus teng ati, Senin kok ora poso. Pas delok dina Kemis waman, Kemis kok gak poso. Ampun ngaten. Senin Kemis niku hukumipun sunnah. Kula panjenengan sami mboten ngertos tibake wonge misale nek dina Senin kuwi mergo ora kuat poso tapi sedekah akeh. Dan jenengan mboten nate sedekah. Sedekah poso. Lha kan benten to. Mboten nate sing ngertos. Dah ngaten iki kedah diresiki. Nah, terus lemahnya orang yang soleh niku setane teng riku. Hawa nafsune teng riku. Maka harus dibersihkan. Nek delok tiang sanes niku husnudzon. Tapi nek sesuatu yang buruk ya wajib diingkari. Ya nyun sewu nggih, nyun sewu. Niki nek kisahipun Khadir atau Khidir, orang sering menyebut Nabi Khidir atau Khadir ya. Niku lah kalih Nabi Musa, orang-orang selalu mengatakan Khidir ki tingkatannya luwih dhuwur tinimbang Nabi Musa. Boten. Ulama niku kalau menafsirkan boten ngaten. Misalipun Syekh Mutawalli Sa'rawi, ilmune Nabi Musa ku beda karo ilmune Khidir. Cuma ngaten. Khidir niku sudah diberikan oleh Allah, dikasih cara ngono, diparingi rahasia beberapa hal yang tidak diketahui oleh Nabi Musa. Hal yang sama Khidir niku tidak semuanya tahu, sebagaimana Nabi Musa juga tahu. Khidir diparingi ilmu hakikat beberapa hal. Contohipun kan Nabi Musa niku kan dikengken meneng, nek awakmu pemelo aku, awakmu meneng, kudu sabar. Lah bareng lagi numpak perahu apa dibolongi. Kan kayak aneh, perahu dibolongi ya mesti kelem. Akhirnya ketika dijelaskan baru tahu. Khususipun kon meneng Nabi Musa, mboten saged enek bocah kok dipateni. Aku talta nafsan zakiyatan. Lho apa kok mateni bocah sing ora duwe dosa. Terus dijelasno kalih Nabi Khidir sapa bocah iki. Dan itu diperintahkan oleh Allah. Akhirnya kan Nabi Musa dikatakan molane to aku ngongkon awakmu meneng. Lah kata ulama, ketika Nabi Musa tidak mau diam melihat mungkar, sesuatu yang mungkar, itulah kelebihan Nabi Musa. Kon meneng, tapi dia justru kemudian bertanya, loh awakmu kok mbok pateni? Wong ra duwe dosa kok pateni. Nah setelah dijelaskan barulah kemudian Nabi Musa tahu hakikatipun. Nah makanya apa yang dilakukan Nabi Musa ini contoh, nek enten barang elek yang mungkar niku wajib diingkari karena memang mungkar. Nek boten ngaten nggih bahaya. Akhirnya menjadi normalisasi. Ya sakniki niki biasa mawon. Wong ki ambungan nyun sewu nggih, ambung-ambungan lanang wedok ning ngene TV kan biasa to, Bu. Jenengan pirsa piyambak to artis-artis nek ketemu kan cium pipi kanan, cium pipi kiri. Biasa, terus akhirnya diterok bocah-bocah cium pipi kanan, cium pipi kiri. Nah, zaman biyen kula cek cilik, angger enten ning TV adegan nyun sewu, ciuman, mesti diketokno apa? Sikile tok.
sikile jinjit. Aku yo mikir kuwi apa ya sikile kok jinjit ngono. Sakniki mboten era media sosial niki yo dituduhno blak-blakan. Nah niku subhanallah. Nduk kados ngaten niku mungkar ya kudu diingkari. Ora kok atas nama hak asasi manusia. Hak asasi gundulmu kuwi kaya ngaten lho. Sithik-sithik kok hak asasi manusia. Sing elek nggih kedah diingkari buruk. Karena jalan kemaksiatan. Tapi kita di hati mendoakan mudah-mudahan mendapatkan pitedah hidayah saking Gusti Allah. Lah niku kita lakukan. Karena kita tidak tahu di akhir hayatnya dia akan menjadi seperti apa. Maka jarine Syekh Abu Thalib Al-Makki enek wong ki papat kategori ini. Hidup dalam kondisi beriman, meninggal dalam kondisi beriman. Mudah-mudahan kita termasuk di antara itu. Amin. Sing nomor kalih niki naudzubillah. Uripe beriman, cara procot lahir owek niku saking keluarga jenengan beriman. Beriman mlebu Islam. Bareng pas mati naudzubillah dalam kondisi tidak beriman atau kafir. Naudzubillah. Enten apa mboten? Enten, Bu. Enten kan. Biasane ngono ki gara-gara pernikahan. Biasane ngono ki gara-gara atas nama cinta. Jadi akidah digadekan atas nama cinta. Wong Allah itu maha mencintai kok. Bahasane ngono. Masa saya mencintai orang yang beda agama kok disalahkan? Orang salah awakmu cinta kita, tapi terus nek nikah niku sing salah. Piye-piye ndah mboten entuk. Ya. Termasuk kegiatan menyimpang. Sakniki sing kathah niku jenenge LGBT. Jenengan pirsa? Lesbian, gay, biseksual, transgender. Lesbian ki wedok seneng karo wedok. Gay niku lanang seneng karo lanang, nek ben jenenge homo. Sakniki si gay. Biseksual ki yo doyan wong lanang yo doyan wong wedok. Transgender kuwi kaya kuwi lho Bu, sing nek tenggene anu ponakane Asanti kuwi sapa jenenge ya kuwi lah pokoke. Wis mbah jenenge sapa kuwi. Pokoke yo lanang kok wedok-wedokan. Ah winginane kula ki sakjane dikon ngruqyah. Wong lanang tapi senenge karo wong lanang. Jerene niku awal pertama wis tau diruqyah dieloki jin wedoke jumlahe 5 ning awake. Wis sing 4 wis ilang karek 1. Sing paling ayu. Aku aja ning aku nek mbok kon dadi dukun suwe-suwe aku dadi dukun aku ngono. Aku ki yo duwe potensi dadi dukun. Wis tak kei nomere wae awakmu rono wae ning kono wae aja kang aku. Aku tak taklim, aku tak sing bagian apa? Bagian ngaji ya. Nek bagian ngono-ngono ki aja parak ning aku. Nek kadung aku mandi sing teko ning aku akeh ra sida sinau aku lagi ngaten. Wis enek bagiane dhewe-dhewe kok ngaten. Lah teng Bojonegoro niku winginane nembe kanca kula. Sampai dipanggil Bu niku orang tuanya. Cah wedok operasi HP ketahuan. Niku nderek kelompok niku sesama penyuka wanita. Cah SMP. Wong ngeri Bu, sakniki makane HP niku yon sewu nek mboten saged jenengan napa istilahnya nggih awasi niku bahaya saestu. Wong nasik lari-lari kok. Mereka itu mencari mangsa niku gampil sangat melalui media sosial. Niku sampai gurunya niku gede-gede kok iso. Ya, terus ternyata mereka punya kelompok penyuka sesama jenis. Dan niku sudah sampai di Bojonegoro. Dipanggil orang tuanya. Disuruh ngadap gurunya. Ngeri Bu. Cah wedok seneng karo cah wedok. Lho ket biyene lho aneh tuh. Wong jenenge mur ya mbek baut to, mosok mur mbek mur ya ora tok to. Baut mbek baut ya ora pas to. Niki kedah kemudian ditolak. Lah sakniki niki yang seperti ini LGBT kados ngaten niki kaumnya Nabi Lut niku pun biasa terang-terangan sakniki teng media sosial. Lah ketika kita mengatakan kemudian niki salah,
katakan salah. Ampun jenengan ragu-ragu. Loh atas nama hak asasi manusia. Loh aku yang duwe hak asasi manusia lah. Saya juga melindungi anak-anak saya kok. Kan ngomong gini, itu kan urusannya dia dengan dirinya dia, bukan urusan dia dengan kamu. Piye ra urusan, lah nek anakku kena mlebu kuwi. Lah nek anakku terus kemudian terpengaruh dengan itu. Dan satu kemaksiatan keburukan, makanya dalam Al-Qur'an disebutkan bukan hanya satu yang melakukan kemaksiatan itu azabnya kemudian untuk orang ini saja. Tapi sepanjang tidak ada yang kemudian menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar, itu semuanya kena azabnya Allah. Bukan hanya satu. Terus nyuwun sewu. Makanya nek enten sing mungkar nggih kedah disampaikan niku mungkar. Lah sakniki abot saestu. Makanya Nabi Ibrahim itu mengajarkan bapak cedak karo anak niku luar biasa. Malah hasil penelitian Dr. Winarni itu menunjukkan kok anak iso cedak karo bapak, maka itu bisa hasil penelitian ini menghalangi, paling tidak membentengi anak ini untuk kemudian melakukan keburukan yang ada di luar, termasuk meminimalisir, mengecilkan dampak keburukan yang bisa terjadi di luar. Nah, saat ini rata-rata anak niku mboten cedak karo bapak. Biasanya anaknya cedak mbek ibu, khususnya nek cah wedok, biasanya nek cah wedok cedak karo bapak, biasanya umumnya ngaten. Nek cah lanang biasanya cedak karo ibu. Tapi Nabi Ibrahim mboten. Nabi Yusuf mboten. Nggih cedak kalih bapake. Makanya hasil penelitian ngaten, kenapa kok begitu? Karena bapak itu punya sosok pribadi yang berbeda dengan ibu. Jadi pendidikan kalih ibu niku benten kalih pendidikan kalih bapak. Kedekatan kalih ibu, ikatan emosional dengan ibu nggak bisa dihilangkan. Tapi ketika dengan bapak, nah ini yang bagus. Makanya nyuwun sewu, ampun cuek bapak-bapak, ampun cuek kalih putra-putranipun. Niki saestu sangat penting. Ibu-ibu nggih ampun cuek karena kadang-kadang kula panjenengan sami ngaten niki pasrah. Pasrah karo sinten? Guru. Wis pokoke di sekolahno pasrahno kalih guru. Padahal nyuwun sewu, guru tidak selamanya saged ngawasi. Maka pendidikan yang di rumah niku menjadi sangat penting saestu. Makanya nyuwun sewu niki saya kembali kepada kita hanya bisa menghukumi yang zahir, wallahu yatawalla sa'irair, tapi yang di hati ini adalah dipegang oleh Allah. Makanya Umar bin Khattab ngaten, inna unasan kanu yukhaduna bil wahyi fi ahdi Rasulillah. Orang-orang dulu itu nek memutuskan itu zaman Rasulullah niku dengan wahyu. Enten masalah nopo saged tanglet, saged nyuwun pirsa Kanjeng Nabi. Napa malih jek nek wahyu. Tapi kata Umar bin Khattab, wa innal wahya qad inqata'a. Tapi ketika Nabi sampun kapundhut, wahyu niku pun boten turun malih. Maka kata Umar bin Khattab, kami mengambil yang nampak sing dohir. Sing dohir niku nek perbuatan dohire apik ya aku seneng, terus Umar bin Khattab. Maka aku ngerasa aman. Tapi nek dohire elek, ya aku gak iso ngerasa aman. Meskipun orang mengatakan inna sariratahu hasanah, asline atine apik. Kan kadang ngaten, wong kuwi elek tapi asli atine apik. Jadi Umar mboten saged ngaten. Lah aku yo ora iso ndelok atine lek. Tapi kan sing tak iso tak hukumi dohir perilakunya, bukan hatinya. Nek atine didongakno mudah-mudahan dia baik, tapi menghukuminya kan dohirnya. Mulane pengadilan itu yang diputuskan ya karena perilakunya, bukan hatinya. Mboten saged pengadilan ngukumi atine mboten saged. Nah, terus niki alam malakut niki alam yang termasuk alam yang waktu itu Nabi Ibrahim dibukakan langit pintu 7 ke atas dibuka, ke bawah bumi ini dibuka. Nah, lalu kemudian beliau melihat ke orang berbuat maksiat, terus yo jenenge anu rondok kesel ngomong sama Allah, aku lebih belas kasih dibandingkan dengan kamu. Berharap kalau orang-orang itu bisa kemudian kembali ke jalanku, berharap kemudian dia bertaubat dan kembali kepada jalanku. Mulane nek enten tiyang sanes kita tetap kemudian husnudon yang kita kedepankan,
kalau suudzon ke diri kita. Tapi nek enten perbuatan buruk ya kedah kita ingkari. Dan sewu nggih. Makanya Kanjeng Nabi niku nek cara ati niki hubungan vertikal kula kalih jenengan, kalih Allah. Jenengan vertikal hukuman ke atas. Hubungan Allah dengan manusia niku hubungan vertikal. Nek hubungan sesama makhluk namanya hubungan horizontal. Hablum minallah niku ke atas, hablum minannas niku ke samping. Nah, perilaku kita dengan sesama manusia niku yang hablum minannas, hubungan dengan manusia niku ibadah sing luweh abot tinimbang hubungan dengan Allah. Nek hubungan dengan Allah niku kaitannya kalih ati. Nek dengan manusia lebih banyak selain hati diikutkan tapi juga hubungannya dengan perilaku. Dan niku abot saestu. Makanya sampai napa Umar bin Kanjeng Nabi niku nate ditangkleti. Kanjeng Nabi, ayul a'mali afdol. Amal apa yang paling utama? Dijawab oleh Kanjeng Nabi, idkhalus surur ala mukmin. Memasukkan bahagia hati ini, memasukkan ke hati seorang mukmin rasa bahagia. Napa niku? Termasuk kemudian disebutkan kamu mengenyangkan perutnya, kamu memberi minum ketika dia haus, kamu kemudian qadaita hajatahu, menunaikan kebutuhannya. Sampai Kanjeng Nabi nanti ngendikan ngaten. Li'an amshi ma'a akhi fi hajatin ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadal masjid syahrun. Saya berjalan dengan saudara saya, maksudnya kalih tiang mukmin, kalih tiang muslim, untuk menunaikan kebutuhan orang yang membutuhkan, nulung tiang. Niku terus Kanjeng Nabi, luweh aku senengi tinimbang aku iktikaf saulan ning masjidku iki. Lah Masjid Nabawi niku, orang yang di Masjid Nabawi itu kan pahalanya bisa dapat 1000 kali lipat dibandingkan dengan masjid-masjid lintunipun. Jadi cara sholat kok jamaah 27 dapat 27 derajat pahalanya di masjid lainnya, maka di masjidnya Rasul orang sholat jamaah 27 kalikan 1000. Jadi kan bayangaken saulan niku pengno 1000 kali 1000 piro wae pahalane. Tapi lebih disukai oleh Kanjeng Nabi berjalan bersama temannya memudahkan urusan saudara-saudaranya. Mulane konsep Islam sederhana. Wong gampangno uripe wong liya niku bakal digampangno uripe kalih Gusti Allah. Tapi wong kok ngel-ngel uripe wong liya, maka bakal dingel-ngel uripe kalih Gusti Allah. Siapa yang mempermudah urusan saudaranya, maka dipermudah urusannya oleh Allah. Siapa yang mempersulit urusan orang lain, maka akan dipersulit hidupnya oleh Allah. Dados nyun sewu. Niki contoh sederhana. Mulane sosial, ibadah sosial niku jauh lebih berat dibandingkan dengan ibadah yang sifatnya mahdhuf. Lah jenengan hitung piyambak, jenengan sholat, jenengan misalnya pun dzikir, maka tidak lebih lama dibandingkan kita bergaul dengan orang lain. Mulane jadi tiang muslim niku kedah boten saged wong agama niki hadir untuk membahagiakan. Agama Islam niki hadir untuk membahagiakan. Wong ya kudu bahagia. Niku Islam. Jadi wong kok mlebu agama Islam terus bar kuwi ra roh tangga kanan, ra roh tangga kiri, niku mboten tepat. Sinau Islam kok malah nyun sewu, malah ra tau guyu. Mencep ae malah. Dan niku perlu nyun sewu ditangketaken malih. Keranten Kanjeng Nabi niku sampai napa Abu Hurairah, aku ora tahu ketemu Kanjeng Nabi kecuali Kanjeng Nabi iki tansah esem. Niku Kanjeng Nabi, lah kok sinau Islam, bar sinau Islam kok tambah ra tau guyu. Mek cuman ngono tok. Ketemu yo lho, biyen kok pas aku yo sumeh lah, saiki kok sumehe ilang lho. Mosok yo lara untu kok sak bendina kan ya.
Oleh nyun sewu. Nek Islam ngaten niku. Islam niku subhanallah hadir itu untuk membahagiakan. Terus bukan mempersulit. Nek kemudian kok krasa angel, nah niku perlu kemudian dicari. Kenapa kok kemudian menjadi sulit? Mane Bapak Ibu, nyun sewu, Islam niku kalau dalam bahasanya ngaten. Malam hari menjadi rohib, rohib niku pendeta. Nek pendeta kan isine kan ibadah tok. Rohib niku rohib zaman riyin. Pendeta zaman biyen iki nek isine urip ibadah. Lah wong Islam kuwi bengine ibadah tapi nek awan dados faris. Faris niku penunggang kuda. Cara ngono semangat luar biasa. Ibadah bengine niku luar biasa, nek awan nggih luar biasa. Dadi dados tiyang khususipun kok pikantuk kewajiban menafkahi. Niku nggih kedah semangat bapak-bapak. Soalnya kula niku enten sing ditanglet Ustaz, misalnya nyun sewu nggih. Laki-laki kalau rajin Pak Ustaz. Rajin nek masjid nggih rajin, ibadah nggih rajin. Tapi nek kon nyambut gawe niku mau males Pak Ustaz. Kula ngaten niku laki-laki sing sholihah. Nah terus pripun ini? Ya jenengan tumbasaken kudung mawon. Dijilbabi ae. Lho sampe enggak ada kewajiban kok. Lho enten ya subhanallah, mungkin nggih salah menangkap nalikaning taklim. Salah menangkap pas ngaji. Mungkin enten mahasiswi niku sambat, curhat. Bapak niku bar nderek ngaji. Terus gak gelem nyambut gawe, Bu. Jadi kerjaannya pokoknya tawakal nang Gusti Allah. Kerjaannya niku pokoknya meng ibadah nang omah tawakal ke Gusti Allah. Ngeluh niku anake niku. Lah terus ibu saya kan juga butuh kerja, lah ini adik-adik saya juga butuh uang tuh Pak Ustaz ya untuk kuliah terus pripun niku Pak Haji. Aduh aku niki akeh adik ngeluh. Dan Islam niku ngaten, ruhbaniyah menjadi dalam tanda kutip pendeta di malam hari ngibadah kenceng, tapi ketika siang hari cara nyambut gawe nggih kenceng. Niku tipologi tiyang Islam ngaten niku. Terus niki gambaranipun nggih. Lajeng kula lanjutaken sekedhik, falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaba. Ketika janna niku menutupi, maka jin, kata-kata jin mboten kelihatan karena tertutupi. Jannah niku artinipun tertutupi, niku kan diartikan surga, diartikan kebun. Lah kok bisa ngaten? Keranten wit-witane niku rindang. Wit-witane niku saking rindange niku menutupi. Dan maka disebut sebagai jannah. Jin mboten kelihatan karena tertutupi. Maka falamma jannah niku maka wong bento niku disebut junun. Karena tertutupi otaknya. Terus falamma janna alaihi lailu, ketika malam itu tertutup, artinya berganti malam itu gelap, ro'a kaukaban. Nabi Ibrahim niku enten lintang, delok lintang. Jadi sing jenenge bengi mesti lintang niku munculnya mesti bengi. Nek enek lintang niku kok munculnya awan niku sing dinyanyekno bocah-bocah niku. Lintang-lintangan. Mesti bengi. Nah ketika dilihat niku ada bintang, maka dia mengatakan hada robbi, ini Tuhanku. Nyun sewu kata hengkang salah memahami. Duh, berarti Nabi Ibrahim tahu musyrik? Bukan. Dados ketika Nabi Ibrahim mengatakan hada robbi, ini Tuhanku, itu diantara pendapat mufassir, Nabi Ibrahim posisinya sedang dalam kondisi debat dengan orang-orang yang menyembah matahari, menyembah bulan, menyembah bintang. Untuk mendekatkan kepada Allah, mereka tuh membuat perantara. Terus bintang niku disembah untuk dijadikan perantara untuk menuju Tuhannya. Bulan dijadikan perantara menuju Tuhannya. Nah, dalam posisi seperti itulah Nabi Ibrahim ingin mematahkan argumentasi lawannya. Dan nek Nabi Ibrahim niku ala musuhipun kan
rajane jenenge Namrud. Tapi nek Nabi Musa musuhipun jenenge Firaun. Nah, dua-duanya itu ada kemiripan. Nah, rata-rata masyarakatnya Nabi Ibrahim itu kemudian menyembah bintang, bulan, dan matahari. Ini yang pertama. Yang kedua, ini masuk akal kan? Konteksnya itu beda ketika dilafatkan dengan suara yang berbeda. Contohnya ngaten. Ada orang yang punya anak perempuan. Terus kemudian bapak ibu iki mboten ngomong kareh sing anak niki dijodohno. Dijodohno karo anake koncone. Lah sing wedok niki dhuwur. Lah sing lanang niki ndek. Lah pas napa istilahnya itu mertamu untuk kenalan ke anaknya ini, sing keluarga sing lanang sing calon niki kan nggih nderek datang kepada si perempuan niki dan keluarganya. Bareng didelok kalau sing wedok, mergo sing wedok ki dhuwur, sing lanang ki ndek, terus ngomong ngene, "Ndek kuwi." Ndek kuwi, ndek kuwi. Lah sama dengan hadza rabbi. Mosok iki Tuhanku ngono, cara kasarane. Mosok iki Tuhanku, iki Tuhanku toh. Iki Tuhanku. Nah, ini kan beda sudah kata-katanya. Sama dengan orang mengatakan, "Ndek kuwi," maksudnya iki mosok yo pebok kek nang aku cara ngaten. Mosok ibu yo tegung kek nang aku cara ngaten. Ini sama dengan ini. Hadza rabbi. Apakah ini Tuhanku? Mosok ini sing mosok ngene Tuhanku, bahasane ngaten. Jadi kemudian falamma afala qala la uhibbul afilin. Ditunjukkanlah nek ternyata dia napa tenggelam, ya ini saya tidak menyukai yang tenggelam. Jadi rasional. Lalu kemudian falamma ra'al qamara bazighan, ketika kemudian bulan juga muncul, dikatakan hadza rabbi, mosok kene iki ya Tuhanku. Ketika kemudian tenggelam, lalu kemudian la illam yahdini rabbi la akunanna minal qaumid dhalin. Kalau bukan Allah yang memberikan petunjuk kepadaku, maka aku menjadi orang-orang yang tersesat. Mosok bulan sing koyok ngono tenggelam terus kemudian harus menjadi Tuhan saya. Nah, ketika melihat falamma ra'asyamsa bazighatan, ketika melihat matahari itu kemudian lebih besar, muncul dan lebih besar di siang hari, lalu kemudian hadza rabbi hadza akbar. Ki lho misalnya Tuhanmu, ku luwih gede. Tapi ketika kemudian matahari hilang, maka beliau mengatakan inni bari'um mimma tusyrikun. Sungguh saya berlepas diri, aku ra melok-melok atas yang kamu sekutukan. Jadi nyun sewu, Nabi Ibrahim ini tidak pernah kemudian musyrik. Tapi itu sebagai dalil bahwa yang disembah waktu itu sebenarnya keliru. Karena tidak bisa memberikan manfaat, tidak bisa memberikan madorot. Maka kemudian mengucapkan inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo hanifa wa ma ana minal musyrikin. Jadi wajah itu niku wajah. Wajah itu yang sesuatu yang paling gampang dikenali orang nggih wajah. Tiyang niku niteni wong nggih saking wajahipun. Senaosa selain wajah nggih saged niteni. Tapi kan rata-rata tiyang niku kan pertama kali yang dilihat adalah wajah. Memang kadang-kadang kula ngaten niku kadang-kadang enten foto ngaten niku. Mboten ketinggal ngaten niku. Kan istri saya itu bisa ngenali kilo anakmu. Mosok toh aku juga kenali. Sing tak lahirno kok ya roh aku jenenge. Sing tak lahirno ya roh. Ki lho anakmu jenenge. Lah mirip-mirip lho santri sak mono kan yang foto ndi anakku ngene. Ki lho anakmu jenenge. Senaosa saged ngaten, tapi pada umumnya kan wajah yang menjadi tolok ukur. Makanya nyun sewu yang dihadapkan ke Allah jenengan sujud ya tetap wajah. Artinya wajah ini menjadi salah satu tolok ukur. Makanya besok di hari akhirat juga wajah ini yang menjadi tolok ukur ya. Yang kemudian menjadi putih, yang kemudian menjadi hitam ya, karena yang paling dikenali ketika di dunia ini adalah wajah.
Karakter pertama orang bisa dilihat dari wajahnya. Mulane nyun sewu, orang pertama kali ngerasa seneng itu biasanya didelok sih wajahe. Mulane biasanya nek wanita-wanita, ibu-ibu yang bingung niku ya berkaitan dengan wajah. Mulane nyun sewu sampai terus kemudian piye carane supaya wajahe niku glowing. Nah, istilah saiki. Hasil glowing. Wis mbah pokoke jenenge apa mawon saiki. Mau nek sing jenenge nano spray. Sos mbah kuwi nganggo apa ngono ki. Regane kok ya larang men leh. Pirang juta ngono mbah sak. Pokoke piye supaya kemudian wajahnya terlihat. Nah, nyun sewu niku contoh mawon. Nah ini wajah tu wajah. Nah niki fataras samawati wal ard. Fatar itu yang menciptakan langit-langit dan bumi. Kenapa demikian? Karena tidak ada satupun. Nah, kata Allah, menciptakan manusia itu lebih ringan dibandingkan menciptakan langit dan bumi. Senaoso manusia itu makhluk yang paling mulia. Tapi menciptakan langit dan bumi jauh lebih sulit. Karena tidak ada satupun orang niku mboten enten sing wantun ngaku aku sing nyiptakno langit, aku sing nyiptakno bumi. Sekelas Fir'aun sing ngaku-ngaku sebagai Tuhan. Sekelas Namrud musuhipun Nabi Ibrahim, mboten wantun. Mboten wantun ngomong aku sing nyiptakno langit, aku sing nyiptakno bumi. Maka ketika panjenengan hadapkan wajah panjenengan kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi, maksudipun karena menciptakan manusia itu lebih mudah, tapi yang lebih besar lagi menciptakan langit dan bumi dan tidak ada yang berani mengaku. Fataras samawati wal ardo hanifan lurus wa ma ana minal musyrikin. Ini penting saestu. Dan aku tidaklah termasuk orang-orang yang musyrik. Jadi Nabi Ibrahim tidak pernah musyrik. Makanya Nabi Ibrahim niku dijuluki bapak tauhid, bapaknya para nabi. Senaoso nabi-nabi lintu niku nggih enten keturunanipun tapi benten kalih Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku ngantos 30, Pak. Sa keturunanipun niku enten 30-an. Lah jenenge pro, Kanjeng Nabi Nabi Ibrahim niku enggak ada istri namanya Hajar, punya anak Ismail. Punya istri namanya Saroh, lahir namanya Nabi Ishak. Nabi sedanten. Terus pernah punya istri niku Madian, itu yang dari keturunannya melahirkan Nabi Syuaib. Dari garis keturunanipun Ishak, Nabi Ishak niku enten 30 nabi. Dari garis keturunannya Nabi Ismail tok gini sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus garis keturunannya Nabi Muhammad niku saking Nabi Ismail. Dari istri namanya Hajar. Mboten Sarah. Nek Sarah niku istri yang kedua, tapi nek Hajar niku istri yang pertama. Nah, Bunda Hajar itu yang sing sakniki tiang-tiang haji niku nggih. Tiang-tiang haji niku ngikuti ritualipun Ibunda Hajar alaihissalam ketika misalipun sa'i lari ke sana kemari itu dengan Nabi Ismail. Subhanallah, mudah-mudahan kita juga dapat bisa rezeki tindak haji nggih. Amin amin rabbal alamin. Sakniki daftar tunggunya pinten 50 tahun. 50 tahun. Wingi kanca kula nembe gara-gara pandemi niku mundur sampai 2000 pinten ngaten. 90 tembung pira to. Jere Dek, aku sok mben tak hitung-hitung usia 80 tahun. Lah saiki awakmu jek usia likuran meh 30 lah esuk. Lah nek sing koyok sing sepuh-sepuh kuwi nek entuk 50 tahun terus pira aku. Selak wis innalillahi wa inna ilaihi rajiun lah. Nggih, mudah-mudahan semua segala sesuatu tidak ada yang mungkin bagi Allah. Mbok menawa wong jenenge selesai Covid niki ya mudah-mudahan ada banyak hal-hal dan keajaiban yang kemudian bisa menjadikan panjenengan semua bisa tindak ziarah Makkah dan Madinah. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup kanthi wawasan istighfar 3 kali. Astaghfirullah. Rabbi zidni ilma
نافعا ووافقني عملا صالحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا صالحا يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. الفاتحة.